Kardom. Nangtum aphan pini nangli aphan kevan ke lake. Piso pangri ahut Arnam kachethan along. Arnam chethan tangte pini ke lahenlo ne piso, lahenlo ne pinang. Lasi kopi pusi hadak atum pinangso chikak areng. Ilitum matha sinang. Arnam chethan tanglo pulote jo. Lake Arnam kachethan arilo neta atum. Lapu bonai non nanglitum ari. Anke la amun chong bang pachechong. Anke amun pura chipri dak. Amun dong chipri dak. Amun soda chipri dak. Bonsita la Arnam kachethan ari ke. Jo. Lata pri dak, lata pri dak, lata pri dak. Arnam kachethan ari ke nanglitum chipri le. Lasi Arnam kachethan atum chikak. Arnam kachethan atum si chikak dak titi. Athe Arnam kachethan atum ke, jo, mo neli nangthan lo. Athe lata chikak dak, lata chikak dak, lata chikak dak. La Arnam kachethan ari bang pri amatsi ne, samai nanglitum pri te. Jo, neli pri ne, jo. La Arnam kachethan ari bang pri ne. Lasi Arnam kachethan atum ke chikak kedet. La Arnam kachethan the nani chukat dunde, nani kat man det. Pu atum si chikak dak titi. Engagement. Arnam chethan thon. Lasi ali Karbi aron along ke Arnam kachethan bang ke ave. Seta Arnam kachethan atum do engagement ajat lahai hui. Engagement along majok kachin because Arnam chethan ma. Pu bang ke Arnam chethan lo, pulo tangte pini pen ke lahenlo, episo lo, epinan lo. Lasi majok jok ta chini. Tame kematha damne bang ke lalo. Kopi pusi chethan nangkok ma, chethan nangkok ma. Arnam chethan nangkok ma. Neli ahin pen kematha dam, nang neli asangtar pen alam bang ke. Arnam chethan, pi pusi kachethan ma. La bang ke. Jo, iri la example. Gari ke, ma pulote chipri un-e. Chipri un-e. La pusi ning kangsam pen do rapet, thak rapet nangji. Sitame kopi pusi dak chethan nangkok ma. Ahin pen kematha dam ateng ke lapu henlo. Che. Chinilo le neli ta pu kali he. Sitame neli ning asangtar pen alam. Hala dak kopi pusi chethan nangkok ma. Lake itum matha lo tahai, matha thedet tahai. Seta matha nangji pu lapu henlo. Jo. Example, ilitum lapu iri. Ilitum lapu chebanai tame. Laso kachebanai angbong pen la bang ke lapu chedusun non. Dei. Kechedusun pen nanglitum jo. Lata pri dak. Jo. Anke second lata pri dak. Anke jo last lata pri dak. Sitame la. Tame la bang ke pri dak un-e. Laso pri dak un-e pusi Arnam chethan tanglo, mane pinanso lo. Pini pen ke achor arup lo pulote chikak longle, mate chikak un-e. Laso pusi, laso ari along thon nangkok. Lasi ili lamthe ta lapu-ansi ingtonkoklo. Mo next video along chethan.